Ningduk abirta Klerso Chesong Terang ningkan isi arta Langtuk along kejangchok ajok apran damjuilo. Number 21 Borjan MAC ahavar Dillai Police Station keparlo angkang Upper Hatoka arong amekar Porom Terang lapen Mirkla Rongpipi atum asopo Klerso Chesong Terang kedamtang niphai 12 arni anerlo porphai 11 apor along pen chetheklongledetlo. Lapen chiridunbom ta theklongledet ajok api apo atum ke manghuprong si dokoklo. Bonta hem adung alangtuk along kejangchoksi chethekdam longloklo. Lapen tongsekot Dimapur Hospital along kacheponlo. Bonta Dimapur Hospital kacheponbom apor ahut tovar keheno parpik ajok hospital lele ako oso abang achethe avedetlo. Lapen Dimapur Hospital ledet ahut Klerso Chesong Terang achethe avelo pusi doctors atum kepachini pen api apo lapen adon arap kadokave atum ta ningduk mekri meklangsi chetong nangkok. Tangte labangso ring kave tovar keheno ajoine pensi la nangli su abangke apran dam-ikjuilo di. Kalang. Tangte nangli labangso aputhak sorkar aphan nangli pi puji mane nanglitum lahai lang nangpipe pusi pu ma tovar nang mesen ave pu. Tovar. Hai pusi pu ma. An abangke neli ta lang abangke ta nang pu. Asa o sitame la tovar na abang jongsi pakalo pulote la bai ning them cholo athem te nonsi iphrang keding lang joni su tame aphan ta matha nangkok nanglang non isomar atum aphan an tame anke tovar jongsi mesen te kepon kedam tame asap o avor sai mesenpo mati. Anke la lang ta, lang ta mo pajo pajo te nangpipo, nangpi nangpo he la abangke tame men pule nangpitongle te tame men ke la tovar abang bonai pi nangpo. La anlo pulote neli the, nening themuchotlo. Keso ke-un-e tame men ke lasi chepon paphrangji. Tovar si paphrang nangji. Puat tovar, puat tovar tame nahok pen le ponji sitame tovar abang mesen nangpo lalo. Ning ke alam abangke an an ningje thekthedetlo ta la tovar abang e pame pitha pulo sorkar atum sitame atovar heno ongchot jo. Lasi la an avelo. Jo, non neli kesung nangkok ke lapu henlo. Neli su sitame ring ko lahai kave ajoine pensi chutung power power lo, ma lahai so pukhuri alongsi jangdutlo, lapen oso amen abangke Chesong Terang. Lapen neli lahai keduk kesung ajoine pen masi neli ke non puta jo pon avelo. Si nanglitum sitame alose sorkar atum ta nangkerapji aphan abangke non ke ring isi abangke nang-elo asonte ring do asonte laso su chichidetji ke. Ring tovar. Ring tovar he lahai ke kesiksak ajoine pen masi pu chutung power power ma oso abang pune pune vever rok ma jangdutlo lapen amen abangke lahenlo Chesong Terang lo. Te laso, Chesong Terang lo. Laso oso ningkan ko-an bang dopo? Ningkan hini. Ningkan hini ave chot. Oh, oso abang ningkan hini arta lo. Te la koson pensi kachopho longpo lo laso oso non? Laso oso abangke lapulo juibom juibom dambom ma. Apai abang sok rot bom masi ala oso abangke pu vever rok arta ma jangdutlo. Tangte labangso oso aphan nanglitum la jangdet pen ulai dun phil pen nangtum pini son Medicare along son kepon son klemlo ma? Dimapur si pon. Dimapur ponlo, asilip ta. Penelo certificate pulo ne, kopilo ne, anda chininedetlo netum ta manghu mangramlo, ma pon tong ri thudetlo lasi jo la. Henlo jo hadak pen nangkelodun abangke Dimapur kithidam asilip nangkelodunlo. Lasi a-oso kopune kopune apai apo aphi aphu abhai langno ajoinelo. Hala tovar kepon kedam ta siksak chetlo. Lasi non abangke jo lang ta kave ajoinelo hem rihidi sok kerot pu ma. Apai atum along juidunbom, juidunbomlo, apai atum along kejuidun amat. Apai ta sok kerot chelangdetlo, amat kosonne laso oso kopi abha, kopi akopai kelangnolo ne. Amat ring along abangke, pukhuri along abangke jang amlulo. Amat ke laso ka-olai dam pu ke ta theklongle reklo he chiri damlo, dak lo ribom ribomlo chetheklongle amat ke damjuilo. Amat ke kosonne aphi abang pukhuri along langthu ma pukhuri along dokoklo, amat ke a-oso ke aphi ka-olai pen ta langdunlo, lang ta putingdunlo, pu pinilo abang mithe ta pu berdunlo, amat kosonne rengredetlo ma arut kame pu mondir cheponlo, mondir pen ta hadak Civil along anta, Dimapur Civil along anta cheponlo he. Lasi hadak tame un-edetlo kosonne bhaigo kelangno ajoine ma jo la non neli si atum ke abangke nangtekang buplo lasi aphi aphu atum aphan an tame jo neli ta lam ningje thekthe sitame asing ton kok neli. Neli sulo ne sopi asolo. Dak abangke ne isi matha te nepo nepa Terangpi ne tita. Lasi nepo nepa tame ne ta ne osa. Le he. Pu ne sopi pondetlo pon ne osa lo he lasi. Pu pulang latum ta bahai go langno lo chechinine-detlo. Lasi la alam abang e an an e thekthe same ko pu ne kosonson ne tovar khelo ajoine tovar kheno ajoine ma jo. Theklong lok ma chijinso duklo. Lasi ke ningkan oso ta ningkan hini plengple lang. Lasi dak ningta kedo ta ningkan isi ta avelang ho. Ningkan isi ta avelang ho dak nelitum along loksi kedo, Tokbi hem loksi kedo lo ho dak kedo pen hem chedampo, ehem arbung arphe chedampo ma dak chevang non terek lo pining hidi kachoklem ajoine ma jo ko pu pu ne kosonson ne chechinine-detlo. Aso hidi keklem ajoine ma aso abang apran dambin.